Kenapa sih kaki ayam kampung ada yang berwarna hitam? Kaki ayam kampung berwarna hitam disebabkan oleh faktor genetik dan pigmen yang ada di dalam tubuh ayam. Pigmen utama yang menyebabkan warna hitam pada kulit, bulu, dan kaki ayam adalah pigmen eumelanin. Eumelanin adalah pigmen coklat gelap hingga hitam yang juga ditemukan pada kulit manusia dan hewan lainnya. Perlu kamu ketahui bahwa warna kaki ayam tidak menentukan kualitas ekor ayam. Jadi, kamu tidak usah khawatir jika ayam kampung yang akan kamu konsumsi kakinya berwarna hitam. Ayam kampung dengan kaki berwarna hitam atau tidak, sama-sama aman dikonsumsi ya. Yuk sehat bersama Natural Poultry, karena yang alami pasti lebih baik.